Pehea auaneʻi e hiki aʻe ai ke kino o ke kāne a kākou i lalo, no ka mea, eia kāua i kēia pali i hele a lele koaʻe? ʻAʻohe pilikia o ia e ke aikāne. E, he mea hiki wale nō ia. Aia mākaukau kāua no ka hoʻi, a laila kāhea au i nā kino launa hele o ke kahu o kāua, iā Pāʻūopalaʻē. Nāna nō ia e hoʻihoʻi, a ma hope aku nei nō kāua, wahi a Hiʻiaka. I ia manawa, ʻo ke kāhea aʻela nō ia o Hiʻiaka i nā kino launa hele o Pāʻūpalaʻē. E ʻope iho nā kino lau ona i ka ʻope iwi o ke kāne a lākou, e hoʻihoʻi aku a lalo o ka pali, a mai laila aku, hoʻihoʻi loa no ka hale laukī o lāua nei. I loko o ka wā pōkole loa, ua paʻa aʻela ke ʻope ʻahuʻula i ʻope ʻia ai ke kino o Lohiau i nā kinolau o Pāʻūpalaʻē, a ʻo ka manawa nō ia i hao aʻe ai ʻo Pāʻūpalaʻē i kona mana, lilo ke kino o Lohiau iā ia. A hala ke kino o Pāʻūpalaʻē me ke kino o Lohiau, huli maila ʻo Wahineōmaʻo a nīnau maila i ke aikāne. Pehea auaneʻi e hiki ai i lalo? Ai paha e ʻike ʻia aku ana ke alanui a kāua i piʻi mai nei. Pane maila ʻo Hiʻiaka i ke aikāne, No ke aha auaneʻi hoʻi ko kāua mea e hiki ʻole ai e aikāne i lalo? ʻO kō poina koke ihola nō kā paha hoʻi ia e aikāne i koʻu lele, ʻike lele pali. ʻAʻole kā paha ou hoʻomanaʻo i kēlā pali nihinihi he laumania Aʻu nō hoʻi i lele ai, iā kākou i hiki ai i Laupahoehoe, a lele mahaʻoi ai nō hoʻi wau a kau i luna o ka waʻa pahulu lawaiʻa nui o kai, no kō ʻono hoʻi i ka poke ʻuhū. ʻAʻohe nō he pane aku a Wahineōmaʻo no kēia mau ʻōlelo mai a ke aikāne. Ua ʻike ihola ia, ua pololei ke aikāne a ua hewa ʻo ia. Kēlā wā, Pane hou maila nō ʻo Hiʻiaka iā Wahineōmaʻo. Ke lele wau i ka pali, ʻeā? Paʻa mai nō ʻoe iaʻu a paʻa. ʻO ka pāʻū nō auaneʻi o kāua, kaʻu e hoʻomahale aʻe. A ʻo ko kāua kāʻohi nō ia e neʻe ai i lalo. No laila, e kau mai ʻoe ma luna oʻu, a hoʻi aku kāua no lalo. ʻO ko lāua nei hele akula nō ia a hōʻea ma ka waha o ke ana, a ʻo ko Hiʻiaka ʻōlelo maila nō ia iā Wahineōmaʻo, Kau mai nō hoʻi paha a hoʻi aʻe kāua.